sellest ma juba rääkisin, millest täna juttu tuleb ja kes meil täna seda juttu läbi viivad. Mina isiklikult olen Kaup24 Marketplace'i müügijuht. Olen olnud siin juba 2 aastat ja mul on ka 2 toredat müügijuhti ka tiimis. Meid on siis 3 tükki, kes me Eesti turuga toimetame. Aga nagu te teate, siis meil on hetkel 3 maaturud, Eesti, Läti, Leedu, et igal maal on siis omad müügijuhid. Ja nagu ka juba natukene mainitud, siis räägime sellest, et mis üldse globaalselt e-kaubanduses toimub, kuidas saab läbi meie siis online kaubandusest osa saada paremal viisil, kuidas saab tooteid üles laadida meie platvormi ja tegelikult eriline hetk, kus tutvustame ka koostööpartnereid, kes saavad teid aidata erinevate IT-lahendustega. Mõned ettevõtted on väiksemad, neil võib-olla enda IT-meest ei olegi, et siis meil on välja kujunenud koostööpartnerid, kes siis saaksid aidata. Online kaubanduses või ütleme siis müükidest üldiselt, et eks see tendents on olnud kogu aeg tõusuteel ja loomulikult ei saa salata, et koroona aitas meid ka päris palju, aga Nasdaq näiteks on teinud sellise ennustuse, et aastaks 2023 on müügid internetis lausa 22% kõikidest siis ostudest üldse, kui näiteks aastal 2019 oli see veel 14,1%. Ja arvatakse, et aastaks 2040 on see lausa 95%. Täpselt seda muidugi öelda ei oska, sellepärast et eks füüsilisel poel on ka omad võlud, aga ma arvan, et füüsiline pood võib-olla pigem aitab kaasa. Et see on üks osa, mis viib siis ostuni internetis. Ma natuke räägin sellest hiljem lähemalt, aga kõik on omavahel seotud, mida ma ütlen ka nendele müüjatele, kes veel ei ole liitunud, kes veel mõtlevad, et pange munad mitmesse korvi. Olge nähtaval, inimesed hakkavad looma seoseid, selliseid seoseid, millele nad ise ei mõtlegi. Üks asi viib teiseni, et olla nähtaval erinevatel viisidel. Ma arvan, et see on kõige parem viis edasi minemiseks. Ja tegelikult, mida see e-kaubandus või online kaubandus, kuidas ta meid aidanud on, et meil on võimalus teha sellist turundust, mida kunagi keegi ei arvanud üldse, et võiks olla võimalik. Et me saame täitsa tegelikult manipuleerida kliendiga. Me saame manipuleerida sellega, et mida ta võiks osta tahta. Ja võib-olla ta isegi, ta tahab seda, mingisugused näitajad näitavad seda, aga ta ise seda veel ei teagi. Siis meie erinevad digilahendused aitavad seda tegelikult kliendil välja mõelda, mis see siis on, mida ta võiks tahta ja teda sinna suunata. Ehk siis ostma suunata. Inimestele tegelikult meeldib osta. Me saame näiteks kasutada statistikat selle kohta, et milliseid otsingusõnu nad kasutavad ja millistel portaalidel nad käivad. Ja saame isegi ju vaadata tegelikult seda, et kui mitu sekundit nad midagi loevad või et selle järgi siis aru saada, mis neid siis tegelikult huvitab. Ja on ka näiteks remarketing või retargeting, mõnele meeldib öelda, mis siis trackib klienti, ehk siis mingisugune toode, mida ta on võib-olla pikemalt vaadanud, hakkab teda erinevatel veebilehekülgedel jälitama. Ja muidugi üks hea asi sellel on see, et klient võib-olla tõesti lõpuks siis selle toote ostab, kuna see on tal kogu aeg silme ees, aga teine hea faktor selle juures on see, et see aitab inimesel seda brändi mäletada või kinnistada selle brändi nime. Et see aitab ka.
Samuti, mida digitaalselt saab teha, nii-öelda jälgida ostukorve, et tegelikult kõige rohkem raha on kinni nendes ostukorvides, mis ei ole nii-öelda lõpuni viidud, kus ei ole seda ostu veel tegelikult tehtud, aga ostukorvis on juba tooted. Et väga paljud ettevõtted näiteks kasutavad ka seda lahendust, kus nad tuletavad meilitsi meelde, et teil on ostukorvis sellised tooted. Et seda teeb tegelikult ka meie ettevõte. Olen ise seda ka palju kogenud. Näiteks meie kaudu saab ka erinevaid turunduslahendusi kasutada, et samamoodi näidata kliendile midagi, millest ta võiks olla huvitatud. Saab näiteks panna kodulehele siis bännerit, saab panna Eesti või ka Läti ja Leedu koduleheküljele ja saab ka siis panna oma bänneri näiteks mingisuguse alamkategooria ülabänneriks, et see siis eelkõige nii-öelda silma paistaks. Ja mida saab veel online'is teha, et saab näiteks näidata vähem selliseid ostusoovitusi, et anda kliendile väiksem valik. Kui on selline nii-öelda personaliseeritud targeting, et ta nii-öelda ikkagi selle ostu ära teeks, et tal ei tekiks see hetk, kus tal on liiga palju valikut. Et online kaubamajas küll valikut on, aga tal ei ole kõik need silme ees. Ta valib tegelikult ikkagi mingisugused konkreetsed tooted välja. Ja mis ma veel välja tooksin, et ütleme, paljud ettevõtted kasutavad seda vautšeri tehnikat, kus ütleme, kui ost on juba teostatud, et siis saate tagantjärgi e-mailitsi ka selline, ütleme, sooduskupong, et järgmise ostu pealt saate 10% soodustust. Et see siis aitab seda klienti hoida endal ja tegelikult aitab tal seda järgmist ostuotsust vastu võtta. Nüüd ma korraks läheksin tagasi selle juurde, või ütleme, kus siis kaubandus alguse sai või kus see kunagi oli, et tegelikult tooted ei olnud nii saadaval ja isegi oli, ütleme, turul olid siis erinevad müüjad, aga turul müük isegi sõltus ilmast näiteks või sõltus ka sellest, kas sellel inimesel oli äkki mingi muu tegevus plaanis või tegelikult, kui minna veel rohkem ajas tagasi, näiteks Nõukogude Liidu aega, siis tegelikult ei olnud isegi kaupa saada, et nüüd meil on mida osta ja meil on ka finantsvahendeid, aga kunagi ei olnud isegi mitte kaupa. Inimesed pidid piima või juustu järjekorras seisma tunde ja siis ka osteti oma maksimaalse võimekusega, et siis oma tuttavatele ka jagada. Et võib-olla mõned, kes meil siin miitingus on, teavad seda juba omast käest. Mina selles sabas seisnud ei ole, aga olen sellest palju kuulnud, et selles suhtes praegu on ikka lust ja lillepidu meil müüjatel. Ja muidugi füüsilised poed olid varem populaarsemad, aga ma tooksin ikkagi välja selle, et miks tasub füüsilisi poode võib-olla isegi hoida ka praegu, küll natukene teistel põhjustel. Et tegelikult saab luua sellise huvitava kliendikogemuse, saab kujundada seda poodi ümber, seal saab näiteks kasutada selliseid meeli nagu lõhnataju nii-öelda, ehk siis mingisuguste aroomidega mängida, seal saab värvidega mängida, kuidas riiete poes tegelikult on nii-öelda turunduslikus mõttes kõik väga läbi mõeldud, et kus on mis värvid ja kui klient tuleb poe uksest sisse, et mida ta siis esimesena näeb ja kõik see. Saab helidega mängida, eks ole, et see, mis muusikat seal poes laseb. Ühesõnaga, see on kliendi kogemus. Klient läheb sinna näiteks füüsilisse poodi oma perega ja ta saab, terve pere saab tegelikult üheaegselt siis nii-öelda ostelda või vaadata ringi, eks ole. Laps läheb oma lasteosakonda ja täiskasvanud lähevad sinna, kus neil vaja on. Et see on selline omaette elamus tegelikult.
Samuti saab, nagu ma enne mainisin seda, et ütleme, et üks asi viib teiseni, eks ole, et olla nähtav, et kasutada erinevaid viise, et panna munad mitmesse korvi, siis tegelikult see füüsiline pood, ta on nähtav, eriti veel, kui ta on heas asukohas. Võib-olla ta on kuskil bussipeatuse lähedal, et keegi, kes käib, ütleme, kooli, töö, kodu vahet, ja ta näeb seda brändi kogu aeg, tal jääb see lihtsalt kõrvu ja ta paratamatult see mõjutab ostuotsuseid, et see on ka üks nii-öelda, miks füüsiline pood on hea ja muidugi tarnetasu füüsilisest poest ostes ei lisandu, võib-olla mõne jaoks on see oluline ja saab ka kiirelt oma toote kätte, kui just selliseid järjekordi ei ole, nagu siin ühel pildil olid eelmisel. Aga üldkokkuvõttes ka need, kes lähevad sinna füüsilisse poodi seda kogemust saama, siis tegelikult see ongi nagu näituste saal või nagu muuseum, et nad käivad ringi, nad tutvuvad uute toodetega ja siis võib-olla nad ei ole valmis kohe seda ostu tegema, aga enamasti minnaksegi koju, võib-olla veel mõeldakse ja pärast on hea tegelikult internetis see ost väga kiiresti ära teha ja ükskõik mis ajal. Et kas või öösel kell 3, eks. Et lihtsalt tore on, kui on võimalik kuhugi minna vaadata ja võib-olla see mõte endale pähe saada, et midagi osta, aga internetist on seda ostu palju mugavam pärast teha. Ja tänapäeval tarnesüsteemid on ka nii head ja kiired. Me ise ka tegelikult Kaup24-s paneme veel rohkem sellele rõhku, et see veel kiiremaks muutuks. Et saab juba järgmisel päeval näiteks toote kätte, eks, et tegelikult ei ole üldse hullu. Aga minnes tagasi online poodide või online kaubanduse juurde, siis et ma tooksin välja, mis on erinevus sellel, kui on müüjal enda online pood, e-kauplus või kui ta siis müüb Marketplace'is, et väga paljud müüjad, kes tahavad liituda, ütlevad ka, et kas see on probleem, et mul on enda e-pood tegelikult olemas. Ei, see on väga hea, peabki olema. Aga tänapäeva ostja, ta on mugav, et talle meeldib tegelikult minna kuhugi, kus ta saab kõik asjad ühest kohast. Et ta võtab selle ühe veebilehe lahti, tal on võib-olla ka mingisugune voucher või meie puhul siis on Kaup24 raha, mida saab kasutada ja ta paneb otsingusõnad järgi endale asjad ostukorvi ja ta teeb selle ostu siis ära, eks ole, selle asemel, et ta läheb Google'sse ja hakkab siis erinevatel veebilehtedel neid asju otsima. Et Kaup24-s ta paneb lihtsalt otsingusõna, ta saab välja filtreerida selle, mis tal vaja on ja sealt ta kohe paneb endale ostukorvi. Ehk siis teie enda poes või ühes e-kaupluses siis on enamasti ühe firma tooted, on ka muidugi erandeid ja meie Marketplace'is siis on erinevate müüjate tooted ja erinevate kategooriate tooted ja neid tooteid on üle miljoni. Ehk siis kõik leiavad midagi, mida neil vaja on. Ja samuti siis, kui e-kaupluses ühe müüja e-kaupluses on tehing müüja ja kliendi vahel, siis Marketplace'is lihtsalt tuleme meiega vahele. Samas see klientidele kohati meeldib ka sellepärast, et tekib selline usaldus ka, et isegi kui meie platvormil on mingisugused uutmoodi tooted, et mäletate kunagi võib-olla, kui see e-kaubandus oli värskem, siis vahest olid mõned online lehed, kus ei julgenud seda ostu teha, sest et ei olnud kindel, kas see ikka kohale tuleb. Et võib-olla seal olid mingisugused suuremad sorti kirjavead või et Google Translate'iga nii-öelda tõlgitud, et kes teab, maksad raha ära, äkki toode kohale ei tule, et siis tegelikult Kaup24-ga seda väga karta ei ole, sellepärast et meil on suur kõnekeskus, kuhu saab helistada ja alati isegi, kui on midagi nii-öelda pahasti, siis saab selle probleemi alati lahendatud, et ei jää see raha õhku ja eks igal e-poel ole oma head ja vead, aga te saate kindel olla selles nii-öelda ostjana, et asi ikkagi on õige. Ja kui te isegi toodet mingil põhjusel ei saa, siis vähemalt te saate raha tagasi. Ja ütleme müüjatel ka, miks on veel hea meie juurde müüma tulla, et me oleme Baltikumi suurim online kaubamaja
ja kliendid teavad seda, me oleme aastaid väga tugevat reklaami ja turundust teinud iseendale. Ehk siis ütleme niimoodi, et peaaegu kõik on vähemalt kuulnud Kaup24-st, kui nad isegi sealt veel ostnud ei ole. Enamasti ostnud on nad ka. Ehk siis meie juures käib ütleme nädalas kuskil 500 000 klõpsu läbi, et inimesed käivad ja otsivad ja kui te olete meie platvormil, siis teil on vähemalt võimalus sattuda nende ostukorvi. Ja kuna meie oleme endale juba teinud reklaami ja turundust, siis tegelikult see on teile ka hea, et tänu sellele siis need kliendid meie juurde tagasi tulevadki. Me olemegi, nagu ma enne mainisin Google'it, eks ole, et seal saab otsingusüsteemis leida endale vajaliku toote, et siis meil saab ka 1 miljon pluss toote hulgast siis endale leida selle vajaliku toote. Meil on oma otsingusüsteem, nagu juba mainisin, saab erinevaid filtreid kasutada ja kõige toredam on see, et ei ole mõtet ju jalgratast leiutada, eks, et meil on ka erinevad logistikalahendused olemas, pakiautomaadid, kullerid, saab meie juurde järgi tulla ja nii edasi ja ka võimalused tasumiseks. Et mingite toodete juures on võimalik ka siis jupi haaval tasuda ja üldiselt siis et erinevad pangad ja nii edasi, kõik on juba meie poolt loodud. Teie lihtsalt tulete oma toodetega. Ja muidugi on meil ka oma IT-mehed, et kui seal midagi probleemid on seotud XML-iga või millegiga, et siis saab ka meilt alati nõu küsida või siis me vähemalt saame mingisuguse uue partneri juurde teid suunata, et meil vähemalt on mingisugune vastus alati olemas, et ei ole üksinda. Ja ütleme, see viimane etapp, millest ma alati ka uutele müüjatele räägin, on see, kus teil tekib oma võtmekliendi haldur ja tema on teil alati olemas toeks. Tema on oma ala professionaal, ta on seda tööd teinud juba mitu aastat, meie võtmekliendi haldurid on ja nad teavad neid trende, nad teavad, kuidas paremini müüa, nad aitavad teid. Ehk siis te ei ole kunagi tegelikult üksinda, see on selle asja juures kõige parem. Rääkides nüüd just nimelt meie Marketplace'ist, siis muidugi üleüldiselt online-kaubandus on arenenud paari aasta jooksul päris kõvasti, eks. Aga meilgi, et ütleme aastal 2019 oli meil ainult 45 ettevõtet, kes Marketplace'is oma tooteid pakkusid. 2019 me tegelikult alustasime ka, eks. Et siis praegu on välja toodud 2021, kus meil oli siis juba 4600 lepingut tehtud. Tootevalik, nagu mainisin, on üle 1 miljoni, kui tegelikult algusaegadel oli see 4000 ja see tootevalik muudkui laieneb. Meie meeskond on mitmekordistunud, 10 inimesest on saanud juba üle 90 inimese. Tellimusi on palju ja käive ka, et tegelikult meil on plaan aastaks 2024 saavutada 1 miljardi suurune aastakäive. Ehk siis teie otsus on see, et kas te tahate meiega koos tulla ja kas te tahate osa sellest käibest saada või siis veel natuke mõtlete. Minnes natuke tehnilisemaks. Kes veel, ütleme, ei ole meie juures täielikult alustanud, siis tooteid on võimalik meie süsteemi lisada mitmel moel. Ütleme nii, et tavaliselt ma olen soovitanud, kui on kuni 30 toodet, et siis saab neid ka lisada manuaalselt meie süsteemis. Et minu kolleegilt te saate kasutaja nime ja parooli ja sealt siis saate seda kõike ise hallata. See on hästi tore tegelikult, et te ise loote oma kampaaniat, te saate tooteid ära võtta, juurde panna, te vaatate, kuidas see müük minema hakkab ja siis selle järgi teete omad otsused. Aga kui teil on rohkem kui 30 toodet, ütleme 30 kuni 300, võiks ka soovitada Excelit, et see on ka lihtne variant. Meil on põhi ette antud, et kuidas ta umbes välja peaks nägema ja siis selle põhja peale saate oma need tooted panna. Kui aga on juba rohkem tooteid, siis tegelikult kõige
mugavam on kasutada XML-i lahendust. XML-ist tuleb meil rohkem juttu ka, sellest räägib ka Rasa, kes on oma ala professionaal ka selles XML-is, kes on üks meie partneritest tegelikult. Küll ta räägib inglise keeles, aga et hiljem siis, kui on küsimusi, siis saame neid ehk lahendada. Ja on nüüd ka plugini võimalus, et pluginiga saab nii-öelda ka tuua tooted üle ja seda asja automatiseerida, et teeb nagu XML-i valmis. See on siis juhul, kui teil on WordPressi peal oma veebileht või OpenCardi või PrestaShopi. WordPress ehk siis ka e-commerce. Te saate, nagu ma juba mainisin, kõike seal ise hallata. Toodetel võivad olla ka erinevad tähtajad, et kuhu me ka siin online kaubanduses oleme jõudnud, on see, et teil ei pea toode olema kohe praegu siin nii-öelda füüsiliselt katsutav, et võib-olla teil on toode mingis muus riigis, et te panete selle tarneaja. Lihtsalt oluline on see, et kui ühel hetkel see kaup tuleb, et talle tuleb silt peale panna ja siis kas siis tuua meile või saata otse kliendile, et see on juba läbirääkimiste küsimus. Ja kauba eest saate selle raha kätte siis nii nagu siin tasumise all need kuupäevad näitavad, et umbes olenevalt, mis kuupäeval on siis ost tehtud, siis vähemalt enam-vähem peale 14 päeva, kuna nagu te teate, siis Eestis on selline seadus, et tagastamise õigus, eks ole, on 14 päeva. Nii et lihtsalt ei ole mõtet nende rahadega niimoodi edasi-tagasi nii-öelda kaubelda, et pigem ootame selle aja ära, et 14 päevaseks mööda ja siis niimoodi vastavalt nendele kuupäevadele saate teiega oma raha kätte. Te kohe alguses võiksite läbi mõelda, et kus te tahate müüa. Kas te tahate müüa ainult Eestis või võib-olla te tahate müüa kõikides Balti riikides. Isiklikult soovitan kohe kõikides riikides müüa. Tegelikult see teistes riikides müümine, see on põhimõtteliselt nupuvajutus, lihtsalt on vaja tõlkeid, Läti, Leedu, venekeelseid tõlkeid, aga seda tõlketeenust me ise ka pakume väga soodsalt, et umbes 40 sõna on 20 senti, aga see täpne hind siis selgineb. Et Eesti müüjad teevad Lätis, Leedus kuskil 5 korda suuremat müüki, et selles suhtes teil kohe jääks palju parem maik sellest kõigest, kui te alustaksite kõikides riikides. Aga kui ikkagi natukene hirm on nende teiste riikide osas, siis on ka võimalus näiteks alustada Eestist ja siis pärast minna edasi ka teistesse riikidesse. Samuti küsitakse või alati mõeldakse, et okei, ma panen selle toote müüki, aga seda ma praegu ei pane, et võib-olla seda ei osteta. Soovitan panna nii palju tooteid müüki kui vähegi võimalik, sellepärast et see ei maksa teile lisa. Võib-olla need sendid ainult, kui soovite tõlkida, kas on teile niikuinii kasulik, võib-olla ka tulevikuks. Aga mida rohkem te olete seal otsingus välja tulemas, mida rohkem teil tooteid on, seda suuremad valikud ja variandid teil on taaskord sinna ostukorvi sattumiseks. Sest et me ei saa ette mõelda, mida klient võiks tahta osta, et proovime. Vaatame ja siis teeme omad otsused, et kui me näeme, et sellest olemasolevast tootevalikust, mida nad on valinud. Ja loomulikult see on nagu selline common sense kasutada nii soodsaid hindasid kui võimalik või vähemalt konkurentsivõimelisi hindu. Sest et kui seal on ikkagi valikus paar ühesugust toodet ja ühel on 30% kõrgem hind, siis te olete ise ka ju kliendid. Te ikkagi ju võtaksite selle odavama variandi. Natukene tehnilisest vaatepildist, siis ma küll sellele väga palju rõhku praegu ei pane, selle jaoks on oma ala professionaalid. XML-ist ka tegelikult räägitakse meile rohkem, aga ütleme siis näiteks nende tootekirjelduste osas, et nagu ma juba mainisin ka, et kui te lähete Eestisse, Läti, Leetu, et siis peaksid olema need vastavas keeles, eks. Ja foto, et see peaks olema siis vähemalt 500 korda 500 pikslit ja valgel taustal, sest et kui meil oleks kõigil oma pilt, kuskil kellelgi on looduses, kuskil kellelgi on diivanil, eks, et ütleme, kui on riiteesemega tegu, et siis see kõik oleks jube kirju ja ebaprofessionaalne ja ka teie kliendina ei tõmbaks niimoodi ostma, et hoiame seda ilusa ja puhtana.
Lubasin presentatsiooni alguses siis nii-öelda mõnda koostööpartnerit ära mainida. See presentatsioon läheb tegelikult YouTube'i ka, et kui te praegu ei jõua neid üles kirjutada, et siis YouTube'ist hiljem saate seda kõike järgi vaadata või kes näiteks algusesse ei jõudnud. Aga WiseXML on siis see, kes meile tuleb täna rääkima ka. Aga need on jah need ettevõtted, kes siis saavad XML-iga aidata ja mina ja minu kolleegid saame siis nende kontakte jagada ka teiega. Ja natukene ma mainisin ka pluginit, et see on siis see, mis aitab XML-i laadseks siis seda nii-öelda faili teha, et te saaksite tooteid üle tuua, nagu ma ütlesin juba WordPress, PrestaShop ja OpenCart. Et see on selles suhtes tasuta, üsna lihtne, automatiseeritud ja et saab üle tuua teile lihtsal moel. Ja siin on ka näiteks vahest need põhjused, miks ei saa, et kui mingisuguseid andmeid ei ole, eks ole, teil seal kodulehelt tulevas failis või nii-öelda programmis, et siis on, see on see, mille tõttu näiteks pluginat ei saaks kasutada, et need andmed võiksid olla olemas. Ja nii-öelda see on seesama siis API integratsioon, eks ole, mis aitab ka nii-öelda teie raamatupidamissüsteemi siduda meie omaga, et ei peaks jälgima siis, et missugused tellimused on tehtud ja nii edasi, et see aitab neid asju ühendada ja API koostamisel on siis meil sellised koostööpartnerid. Rasa, can you introduce yourself? I have talked about you a little bit at the beginning. And yeah, I'm sorry that it will be in English, but me and my colleagues will help you if there is something that you don't understand. But yeah, Rasa, who are you? Why are you here? What are you going to talk about to us? Yeah, I'm going to represent our product, WiseXML. I'm from company Creation Labs. And I will be talking about how we can help you with XML file, to prepare proper XML file, to update all info, and WiseXML seamless solution for your product data listing on. First of all, I would like to talk a bit about our company, because our company have been active in development of e-commerce stores for over 10 years. So we have a lot of experience with e-commerce, with online shops. And during our experience, during these 10 years, we realized that keeping inventory and resolving technical dependencies takes a lot of time. Sometimes frustration for us, also our customers. So that's why WiseXML was started. It was a solution for existing customers, and now it's grown into SaaS platform. So we are looking for more customers to use our platform, and our platform mainly is a drop shipping, inventory automation, and management software. And we specialize in monitoring, integrating, and of course updating product data. We can update, monitor, and do everything also from suppliers directly. If you have, for example, working with some suppliers, you have contract with suppliers, we can use data info directly from them, or from your e-commerce platform on Magento, on WooCommerce, on PrestaShop, OpenCart, Shopify, etc. So, main difficulties you may have before starting preparing XML file with products. Usually, in your shop, you can have a lot of products, different categories. For example, you can sell clothing, but it will be men, women, children, etc. Our system will help you filter products. So, for example, you want to sell on Kaup24 only dresses, or, for example, only children clothing. You will be able to do that. Filter and select products you want to sell.
Price adjustment is also important because we can help you to add price markups to your products to maximize your profit. Our problem could be several suppliers. If you are not if you don't have your shop yet, you're not created yet, but you contacted several suppliers, you have contracts with them, and now you want to start on Kaup24 to sell their products. We can help you with that. We can help to collect different data, and that data convert to proper structural XML file. You can sell simple products, also products with variations. Let me give you an example. If you sell, for example, dresses, and you sell some accessories, for example, bags. Bags usually don't have variations, and dresses have. So we can help you to have all products in the same structural XML file. Another thing, what it's also important, I think, it's monitoring and updated products. We update products twice a day. Stock prices and all product info will be updated. From your shop, for example, you make some changes in your shop. Maybe you change some names of the products, maybe you change descriptions, etc. All that info will be updated and published directly to Kaup24. Technical integration can be also hard. For example, you have programmer which help you to collect all data, to build XML file. It's possible that programmer don't have an automatic solution. Maybe he will do it by hand, and it will take a lot of time, and of course it will cost. And we have our system is automatic. So once done, XML will be running, updating automatically. You don't need to change anything. You can change, for example, prices or product. For example, you want to sell 1 week dresses, another week you want to sell pants or anything else. You can do it, and it will be automatically updated on Kaup24. Price markup to your products maximize profit. Basic usage can be, for example, you can add 20% markup on all dresses or all on clothing, but sometimes there is a big competition with some products in the market. So you will be able to filter. For example, for dresses, you can add discount. For pants, you can add markup. You can add 20% for pants and minus 10% for dresses if you wish. How does it work? Here I have a picture where you can see basically how it works. So data from different e-commerce platforms, or for example, if you have Google Sheet, we will help you with a structure of Google Sheet because we need a special structure. We have documentation for everything, so you can have XML, CSV, JSON file. It must be accessible, so you should have a link, or you should have that file on your server so we can reach product info. We import it to our servers, WiseXML, and in our system you will be able to configure as you wish. You will be able to filter, you will be able to choose what you want. Sometimes info is not enough. For example, on your shop you have short names for dresses or for shirts or for something else. We can help you to add, for example, dress name as it is in your shop, and also add brand name to that name. So it will be longer and more meaningful. After you configure everything, you'll get 2 links to XML. Links will be provided to Kaup24. We have contacts with Marketplace. We have
contacts with Kaup24. So we usually check in with Kaup24 if all info is all right, if everything is good, and if we have agreement that everything is working, we can start selling products. So it's easier because technical communication part, we can do directly with Kaup24 and easily prepare XML. So XML will be built with all needed requirements from Kaup24. Before your products can appear on Kaup24, we connect, as I mentioned, your platform, your shop. We support different platforms: Magento, WooCommerce, Shopify, PrestaShop, and other. Or data source you have to our system, you configure everything, and that's it. And you are set to go. Full integration can take up to 4-7 working days. It depends on data. It depends on how many products you want to sell. It depends on how many sources you want to use. For example, you can have one source from your shop directly, but you can also add data directly from supplier. Let me give you an example. You have your shop on Shopify. You have 5,000 products there, but you also found the supplier for selling. You don't want to have these products on your shop, but you want them to sell on Kaup24 together with the products from your shop. So we can merge all this data. So from your shop on Shopify, from supplier you found, to one XML proper for Kaup24. Usually this integration will take more time. But you contact us and we can explain you everything. First we check data you have. We tell you how much time we will need to make a full integration and everything. So here you can find our contacts, our pricing. As you see, our pricing, it's a subscription service. You will pay per month. Why is it so? Because I know that there's several options on the market. You can buy a module for your shop and that's it. You will pay once, I don't know, for example, 100 euros and that's it. But we believe we bring more value helping you anytime. We have support team. I'm a member of support team, so if you contact us, we will be talking and keep in contact with me. I will help you and answer all your questions. And we believe we bring more value because we can help you. We can answer you anytime. We have support. So, for example, if you want to make some changes, you want to remove some products, you want to add some products, you don't know how to work with our system, or maybe you have some issues, we always help you. So we update our modules, for example, for shops. So you will be updated all the time. It's not like you pay once, but after that you don't have contact, or you don't know who can help you, or that help can cost extra. For example, if you buy a module and you want help with it, it will cost more. So maybe you have questions for me about our product, about how it works. I have just a comment. So with XML, it doesn't work so that you just pay for it once, it's done, and you never need like any help again. That they always come back with questions. So that's why it's good to have the subscription. Yeah, because sometimes you want to make changes. For example, our client went for a holiday, for 1 month somewhere, and you want to have zero stock for all products. You want to stop selling on Kaup24 because you're going for holiday, and it will be one click, and that's it.
and you don't need to do it manually to change stock to 0 or anything. All would be updated. So that's an example. So, and we have direct contact with Kaup24, and we can solve your technical issues if you have, or you want to make some changes. Yeah, well, that's amazing, because sellers always have their own problems and things to do as well. So if something is like simplified, and also that you have a person to contact with all the time available, then like it just makes our lives easier. Yeah, and basically start will be much easier because we done like almost everything for you. Of course, you will need to choose which categories will go to Kaup24 or what prices you want to have. You will do that, but that's technical part, and all that structure will be done by us. So you will save a lot of time. You won't need to do it manually. Amazing. Do you also, Rasa, see the question from Alexander? Okay, I'll stop sharing most probably because It's in call messages. I can also oh, read it out loud if you can't see it. yeah, sure. Yeah. So basically, WiseXML. So the question is, WiseXML can take all the data from our sheets in Excel. Just we need to show you path to EAN code, price, box size, etc. Yeah, the main thing it is that we need to be able to reach your document. So usually our customers provide us link, like updated link somewhere online. You put your document, or you can have it on your FTP server, so we can reach it anytime. Because our system send a requests. When we need to update data, we send a request from our server, and we get all info there. So it's not like you sending us only raw file and we can put it to XML. It doesn't work like that, because we need updates, so we need to have it online somewhere to reach it anytime. Mm-hmm. Yeah, so it would start working automatically. And Alexander is saying that he will contact you regarding other questions. We will be waiting for all questions. You can contact us anytime, and because sometimes you will need some individual maybe programming or individual solution, so we will help you individually with that. Thank you for your question, Alexander. Yeah, thank you. And thank you for your answer, Rasa. Rasa, do you have a lot of clients from Kaup24? Yes, especially recently, we get a lot of questions from customers about our product and how we can help them. Lately, I think it's most probably half a year, these customers increased. That amount of customers really increased. Yeah, so it's good if you deal with one system, then you already know it, like kind of everything that can happen or where the questions could be. And usually customers want to start more easily, because start sometimes can be a bit tricky because it's everything new, and we are here to help you to start easier and to start selling faster. That is amazing. We appreciate you. Thank you. Thank you for inviting me. For sure. We need you. Our sellers need you. Et kui teil on XML-i osas küsimusi, siis teate, kuhu pöörduda, ja muudes küsimustes samuti ma usun, et te teate, kuhu pöörduda. Aga ma arvan, et ma ei hakka siis kellegi aega kinni hoidma enam, et see presentatsioon läheb ühel hetkel YouTube'i üles, et kui te tahate jagada enda kolleegidega või ise seda veel uuesti järgi vaadata, siis selle te sealt leiate ühel hetkel. Aga praegu ma siis tänan tähelepanu eest ja soovin teile ilusat reede jätku. Thank you, Rasa. And I know that you have another presentation coming in Lithuania. So good luck with that, and have a nice Friday. Have a nice weekend. Have a nice Friday, everybody. Thank you. Bye.